Tuzar chungah Grace Khrihfabu hna pastor te hna hmangin tuzar chungah Pathian bia online crusade tuzan hi a zan nganak kan chimnak si i nizan ah Reverend Dr. Thong Dun nih Pathian bia a kan chim i tuzan hi keimah caan a si ve caah lawmhnak tampi ka ngei i caan a ka petu Khrihfabu rianṭuanṭi hoi nan dihlak cungah Bawipa nih a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha a hmasa bik ah vun chim ta ka duhmi si. Asiahcun tutan kan tlangtar cu Exodus dal 17 cang 15 kha si i Jehovah cu kan teinak a si. Phundang kan chim ahcun the Lord is my banner ti si i asilole Jehovah na si tinak si. Jehovah cu kan teinak a si ti hi tu zar chungah Pathian bia in thazaang lak ding ah le online crusade in kan tlangtar a si i cu he pehtlaih in tuzan ah Pathian bia hrawmṭi dingah kai thimmi cu biaceihtu a ngan pasarih chung kha Pathian bia in thazaang pek kan duh hna i a si ahcun kan dihlak tein thlacam rualnak thlacamnak kan vun ngei ta hna lai. Hallelujah dawtu Pathian velngeitu Bawipa a hmasa bik an min thangṭha ko seh. Tuzan a zan nganak Grace Khrihfabu hmangin na biatak phuan ding ah online crusade caan ṭha na kan pek caan min thangṭha ko seh. Tuzan a zan nganak a si na fapa ka dir ṭhan lai. Nangmah Jehovah cu kan teinak na si zia kha tutan ah online a rami vialte online a ngaitu vialte Bawipa nangmah nih an hmurka an nunnak Bawipa an thinlung ah nangmah bia chim law rianṭuan ko te zangfah kan nawl. Na fapa ka hmurka hmang ṭhan ko. Bawipa hika hmun ah camera zaihtu si hna seh, online ah kan thlahpiaktu si hna seh, caan hmangtu vialte tuzar chungin caan hmangtu vialte kan dihlak cungah thluachuah um ko seh. Kan lawm tuk. Kan nunnak, kan caan, kan sining, kan zeizong vialte na kut thiang chung pek in lawmhnak he Jesuh min in na sinah thla kan cam Bawipa Pathian. Amen. Asi. Kan chim cia bantukin tutan hi online crusade kan tuah i cucu kan tlangtar cu Jehovah cu kan teinak a si. Jehovah Pathian cu a nungmi kan biakmi Pathian cu zumtu hna kan teinak a si. Misual mi hna nih kan teinak a si i a dam lomi hna nih zawtnak kan teinak a si i misual mi hna nih sual kan teinak a si i a retheimi a thilritmi vialte hna nih kan in hnemnak vawlei kan teinak, ngaihchiatnak kan teinak, thlan kan teinak a si i a zei paohpaoh hi amah kutang um dih i cucu Bawipa nih cun amah kan zumhnak thawngin, Khrih kan zumhnak thawngin a kan teipiakmi a si. Zeidang zeidang nakin teitu kan si hi a sunglawi taktakmi si. Zumtu hna tuchun zongah tuzan zongah nan dihlak te hrawm kan duh hna i biaceihtu dal sarih cangkhat nakin a tanglei kan zoh tikah Gideon le a ralkap kong kha kan hmuh hna. Gideon le a ralkap hna nih Midian mi an va teinak hna kha Jehovah Pathian thawngin si i kan biakmi Jehovah thawngin si i anmah ṭhawnnak pakhat hmanh ai tel lo i minung tam tuk in an pok hnawh hna nain Jehovah nih a donghnak ahcun zeitin a ti hna, minung tlawmte lawnglawng kha a thinpiak hna. I ka lung a chuak ngaimi cu 2014 ah khan Bungkhua nih crusade an rak ka sawm i mino pawl nih crusade an ka sawm i Bungkhua hi camping voi khat ka tuah i crusade hi voi thum ka tuah, camping he cun voi li ka tuah cang tinak si cu. I cucu 2014 ah khan mino pawl nih cun crusade cu an rak ka sawm i anmah Baptist biakinn bak ah khan cawnpiaknak chun he zan he ka ngei hna. Cu ahcun ka thinlung um tukmi cu mino pawl thla kan cam kan cam i an khua luh lai te i bungkung um. Cu bungkung ahcun mino hruaitu pa kha bia ka ruah i ka chim i asiahcun hi nan bungkung pi ah hin ka ti, alan kan thlai la tiah ka rak ti. Cucu alan cu kan thlai taktak i mino vialte hna nih. Ruak kung special in kan sam i special in Bungkhua i rua a sau bikmi kha mino pawl nih an sam i cucu a cungah cun puan rang te kha kan thlei i a tang ah zeitindah ca ka ṭialter hna ti si ahcun, "The Lord is my banner, Jehovah na si," tiah tutan kan tlangtar Exodus dal 17 cang 15 hi ka rak tarpi hna i capo in uchung zong nih sa cung te zong nih Bungkhua ka tlong lai hi alan na thlaimi ka va zoh la tiah a rak ka ti. I zeidah chim ka duh ti si ahcun, a hlan a luan ciami crusade ka rak tuah lio i ka rak hmanmi kha si. Cucu ka rak thlaihpiak hna tikah khan mino pawl an i lawm tuk i Khrihfabu an i lawm tuk i minung tampi zumtu an rak i lawm. Cucu zeidah chim ka duh ti si ahcun, nihin ni ah hin alan cu kan thlai ti lo nain kan nunnak ah Bawipa puanzar hi kan thlai maw ti hi sawm kan duh hna. A tlang ah khan si lo, a bungkung ah khan si lo, a biakinn ah khan si lo, khoika dah si, kan nunnak kan thinlung ah hin teh Bawipa teinak alan hi kan thlai taktak maw ti hi tuzan ah biahmai ṭhiah biahal kan duh hna i vun sawm kan duh hna. Nai hrawng ah ka thinlung a ra tukmi thil pakhat cu zeidah a si ti si ahcun, Bawipa nih hin zumtu mithiang hna hi, zumtu nu le pa hna hi zeidah a kan duhpiakmi a si ti si ahcun, teinak pek hi a kan duhpiakmi a si. Sunghter a kan duh lo. Khoika kan kal zongah a mithiang hna hi, a zumtu taktak hna hi sunghter a kan duh lo. Teitu dirhmun ah chiah peng a kan duhtu kan Pathian a si. Asinain zeirung ah dah a caan ah kan sung i a caan ah zumtu camipuai kan sung tawn ti si ahcun, kanmah lei kap i boruak a ṭhat lo caah a si. Kei ka chim tawnmi cu nai hrawng hi khuate lei ah boruak lak ah hin khuate lei ah khukhat khuahnih crusade ka va tuah hna i ka va tlawng hna i cucu ka ti tawnmi hna cu, cheukhat cu mipi boruak kha kan zoh i boruak a ṭha lo ee kan vun ti i kanmah kha kan sung tawn. Pathian bia kan chim kho lo. Pathian bia kan chim lai kan ti tikah anmah Khrihfabu sining kha kan zoh hna i kanmah sining he kan ai tong tikah khan minung tampi cheukhat cu Pathian bia kan chim kho ti lo. Cu ahcun ka thinlung ummi cu boruak timi hi mipi kha si loin kanmah tu kha kan si tawn. Kanmah tu kha Satan nih a rak kan hlen i kanmah tu kha Satan nih hman a kan duh tikah kan boruak a ṭha lo i kanmah kanmah kha mi pakhat ruangah maw, Khrihfabu ruangah maw, khuaruang ah khan kanmah kanmah kha kan tha a chia i Pathian bia kha a chuak kho ti lo, Pathian bia kha a chuak ti lo. Asinain cucu Satan nih a hmanmi ṭekṭek a si. Pathian nih cun zeitin a ti kha Paul nih Timote a caan a rem a siseh, a rem lo a siseh, Pathian bia chim kha duh law tiah a rak ti. Zeitik caan paoh ah Pathian bia chim ding hi kan rian a si. Zeitik caan paoh ah teitu kan si ding hi a biapi taktak. Na umnak ah, na kalnak ah, khoika kan kalnak ah hin teitu taktak kan si maw ti hi a biapi taktakmi si. A si ahcun teh cu teitu kan si khawhnak ding ahcun teh zeidah a hau? Teitu si ding, teitu si duhmi nih zei bantuk nun caan dah an ngei awk a si? Teitu a si hnga dingmi nih zeitindah an um awk a si? Timote chungah zeitindah ti ti si ahcun Paul nih khan a fapa Timote kha ca a kuat i ka duh tuk e, ka duh tuk e, zeitindah a ti ti si ahcun, Timote nih zeitindah ti ti si ahcun Paul nih Timote kha ca a vun kuat tikah Pathian bia kan hmuh bantukin zeitindah a ti ti si ahcun, Timote kut hnihnak a ngan pahnih chung kha vun zoh la a hme pathum kha na hmuh lai i Paul nih Timote kha zeitin a ti ti si ahcun, Khrih Jesuh ralkap zumh awk tlak bantukin sifah innak ah khan ing ve ko. Ralkap a ṭuan liomi nih cun a cung bawi lungtawn kha a duh caah ralkap a si lomi hna rian ah khan aa sawh kalh len lo, Tlikzuamnak ah a tlimi pa nih tlikzuamnak phung kha a zulh lo ahcun laksawng a hmu kho lai lo ee tiah a ti. Teitu a si khawhnak ding caah tlikzuamnak ah laksawng a hmu khawhnak ding caah tlikzuamnak ai zuammi pa nih tlikzuamnak phung kha a zulh a hau ee ti. Kannih cu Khrih ralkap kan si i asiahcun teh ralkap a ṭuan liomi nih khan ahodah lungtawn ai zuam ti si ahcun a cung bawi kha lungtawn ai zuam ee ti. A dang rian ah khan aa sawh kal lo. A dan a dang rian ah khan aa sawh kal lem lo. A rian lo kha a ṭuan lo. Zeidah tuah? Ralkap rian te kha a ṭuan ee. Tlikzuamnak ah ai zuammi pa nih cun tlikzuamnak phung kha a zulh a hau ee ti. Na tlik tikah maw cun na um lai, referee kan tum hlan ah na khuk nai bil lai i na um lai. Sikan an tuahpiakmi vialte kha a zul hnu lawnglawng ah a tli i laksawng a hmu, teinak a hmu. Nu le pa hna, zumtu vialte hna, teitu kan si khawhnak ding caah hin zeidah kan zulh a hau? Teitu kan si khawhnak ding caah cun Pathian nawl kan zulh a hau. Bawipa na sunparnak co ko seh. Pathian nawl kan zulh a hau i Pathian duhnak kha pakhat ah kan chiah lawnglawng ah hin teitu kan si khawh lai. Zei ruang dah voi tampi kan sung tawn? Kanmah duhnak in kan kal tikah, kanmah duhnak in lam kan kal tikah teitu kan si kho tawn lo. A poi tuk, a poi tuk. Timote Paul nih fiang te ca kuat. Nannih cu ralkap nan si, Khrih ralkap nan si ee. Zumh awk tlak bantuk in sifah innak ah khan ing ve ko. Pathian rian kan ṭuannak a herh ahcun sifah zong kan ing lai i Bawipa ram ca a herh ahcun rawl zong kan ul lai i a herh ahcun kan ke zong kan kal lai i a herh ahcun chun zong ah zan zong ah Bawipa rian hi ṭuan ding kan rian a si. Cu ve bantukin tuzan ah hin Gideon le a ralkap kong ah Pathian bia in thazaang pek kan duh hna i kan theih bantukin Gideon le a ralkap pawl cu Bawipa nih bia a chim ning ten Gideon nih khan rian a ṭuan. Israel Pathian Jehovah nih khan bia a ruah i Israel mi hna Midian kut in chanchuahtu dingah Bawipa nih Gideon kha a auh i Gideon kha a lak tikah zeitin a ti ti si ahcun a ngan pasarih a hme pakhat in kan zoh tikah cun Zerubbabel cucu Gideon le amah sinah ummi vialte cu zing tein an tho i Horeb tiput pawngah an riak. Cun Media riahhmun cu an chaklei ah Moreh tlang hram nelrawn chungah a si. Bawipa nih Gideon cu a chawnh i keimah nih Midian mi cu an kut chung i pek awkah na sin i ummi hna kha an tam tuk. Israel nih keimah kut hrimhrim in pei a ka khamh tiah tiin ka cung lam ah aa uangthlar sual hnga tiah a ti. Gideon, Media mi hna teinak ding caah hin na sin a ummi minung kha an tam tuk. Khuaruahhar taktak. An tam tuk. Na sin a ummi minung an tam tuk. Zeizat an si? Thong 30 le thong hnih an si. Minung an tam taktak. Thong 30 le thong hnih nih khan media mi doh ding ah Gideon nih khan a auh hna i a pumh hna. Sinain Bawipa nih an tam tuk ee tiah a ti. Gideon hmai ah cun mi tlawmte dawh an si ko lai nain Bawipa hmai ah cun an tam tuk. Minung mithmuh le Pathian mithmuh ai dang i Pathian ruahning le kan ruahning ai dang i Pathian thil tining le kan thil tining hi ai dang tawn. Isaiah 55 relnak pariat ah khan va rel hmanh u. Cucaah cun hitin a ti, ka duh tukmi cu mu a kir dingmi cu ti Pathian nih Jehovah nih a pakhatnak ah a thin a phangmi, a pahnihnak ah a thathermi, Moses nih Israel mi 12 kha Kanaan ram ngiat thlai ding ah a va thlah hna i An rak kir i minung pahra nih Kanaan mi an ṭihnak hna kha Moses sinah an phuang i asinain Joshua le Kaleb nih cun anmah Israel mi sining le an hriamnam kha zoh loin cunglei Jehovah sining an zoh tikah kan tei hna lai ti an ti. Bawipa na sunparnak cawk ko seh. Bawipa kan cungah aa lawm ahcun ti an ti. Joshua Joshua nih Bawipa kan cungah ai lawm ahcun kha teinak taktak mu Bawipa kan cungah ai lawm ahcun kan tei ko lai. Bawipa kan cungah ai lawm lo ahcun zeitluk in thawngṭha chim kan thiam zongah zeitluk in member phaisa tampi kan ngei zongah zeitluk in kan ṭhawng kan ṭha zongah teinak kan hmu hlei dah lo. Bible ah fiang tuk in a kan chimmi Bible. Goliath le David kong kha va ruat hmanh u. Goliath nih a ngeihmi cu hriamnam ṭhaṭha a si. Vainam ṭhaṭha a si. Phaw a ngei fawn. Luchin ṭha tuk in ai chinh. Ṭangphaw ai benh. Sinain David nih a ngeihmi hriamnam cu chai pakhat le ṭulṭang lungtekep panga. Khuaruahhar taktak. Van le vawlei aa thlau. Asinain a hriamnam ah khan si lo i Bawipa tu ah khan teinak um. Gideon thong 30 le thong hnih cu an tam tuk. Cucaah cun mu a thin a phangmi le a tha a thermi cu kir hna selaw. Khrihfabu kan dirnak ah hin mu a caan ahcun tuchun zong ka chim. Khuate lei hna khual kan tlawn ah hin mu cheukhat cu mu Khrihfabu hna kan vun dir camping crusade hna kan tuan an thin a phang cu ei ok din ok kong an buai cu minung phung si ve ko asinain mu cunak cu Bawipa tu chim ko hna usih Bawipa tu chim ko hna usih Voikhat cu camping kan tuah i cu camping kan tuahnak ah cun mino nih an rak ka sawm i mino pawl nih an rak ka sawm i mino nih an khuapi tein camping a si i cu camping kan tuahnak ah cun mino pawl nih an timi cu ka phan cang kan kan nih cu phaisa kan ngei lo ee asinain ee Jehovah Jireh kan i bochan ee tiah an ti. A lang khan camping kha sila biakinn ah kan riah i biakinn ah kan riak lai i zing ah an inn ah rawl an va ei la an ti. Cawnnak an ra ṭhan lai i zanlei ah cawn dih cang kan an inn ah an va ei ṭhan la an ti. A ṭha. Sadan zo te hmanh u. Bawipa ai phuang te lai tiah ka ti hna i nikhat cawnpiaknak ka ngei hna i chun ah an va kal i rawl a zing ah an va ei zanlei an ei tikah khan a simpi ti lo a ruang cu cawnnak kha kan ṭhih tuk cang caan kha cucaah cu zeitin na kan tuah ti si cu mino pawl ka auh hna i upa pawl kha ṭha te bia ka ruah hna i thla kan cam i mah hnu cu a thaizing cun zing ah an ṭin ti lo zanlei an ṭin ti lo Facang he, ar he, vok he, phaisa he a chuak lengmang i anmah mino pawl nih budget an rak suaimi phaisa kha piak khan kan hmang lo. Piak khan kan hmang lo. Ka chim duhmi cu mu zeidah a si ti si ahcun teinak kan timi hi kanmah ah si lo caah Bawipa ah si caah khan Bawipa kan i bochan ngam ahcun kanmah hmang in teinak Bawipa nih hmu tawn. A minung hna hmang in Bawipa na teinak a hmu tawn. Gideon na sin ummi khan tam tuk. Thong 30 le thong hnih can tam tuk. Cucaah cun a thin a phangmi le a thermi kha kir hna seh. A thin a phangmi le a thermi pawl cu Gideon nih cu a zoh hna i an kir i thong 20 le thong hnih an kir ti. Cheu thum ah cheu hnih an kir. Khuaruahhar taktak. A thin a phangmi le a tha thermi kha an kir i thong 30 le thong hnih ah khan thong 20 le thong hnih an kir i thong hra an tang. Kanmah Laimi si usal e kan member an kir dih cang. E a kan zam tak dih cang. He kanmah lawng te kan si cang. An um ti lo, kha kal ve cang ko hna usih. Gideon hi Laimi si sela amah nih kal a duh ko zong a nupi tal nih cu a thlauh lai. Kan pa kal ti hlah. Minung thong 30 le thong hnih nih thong 20 thong hnih nih an i kir tak cang. Thong hra lawng an tang si kho lo. Thlauh dawh si. Sinain Gideon nih Bawipa bia kha ngai. Bawipa na sungpan a cawk ko seh. Bawipa bia kha ngai i Bawipa nih zeitin a ti? Hi thonghra zong hi an tlawm tuk. Cucaah cun tlangkaipi law tiva va ṭumpi law tiva ah khan ti na hneksak hna lai ee ti. Tiva ah vun kalpi hna law khika ah keimah nih kan hneksak piak hna lai tiah Bawipa nih Gideon kha a ti. Minung thong 30 le thong hnih i kalpi i thong 20 le thong hnih kir i thong hra tang i mah lak ah cun thong hra an tlawm tuk cang ti na lak i Bawipa nih cun an tlawm tuk. Gideon nih an tlawm tuk a ti ko lai na Bawipa nih an tam tuk. Thong hra kha an tam tuk. Thong 30 le thong hnih kha an tam tuk a ti hoi. Thong 20 le thong hnih an kir an thong hra an tang an tang le Bawipa nih cun Jehovah nih cun an tam tuk a ti hoi. Sedan Gideon a lung a dong lo. Bawipa na sunparnak co ko seh. Laimi zumtu he cun kan i dang taktak. Laimi zumtu he cun kan i thlau taktak. Kei crusade ka tuah camping ka tuah ah hin cheukhat nih cun an ti tonmi cu ah minung an rak kai lo. Minung a minung a congmi hi an tlawm pa e ti bantuk an tam e ti bantuk. An tlam an tam an tlawm kha si loin Bawipa nih a rak thlahmi hna kha an rak kai ko tiah ka ti tawn hna. Minung tampi zong Bawipa ai phuang lo ahcun zeihmanh si hlei lo. Minung tlawmte ah khan Bawipa ai phuang cu Bawipa sunparnak a lang ko. Kei hi thawngpang a ṭhat ah khan kai din bal lo Pathian thawng in. Hum crusade ka tuah pek a caan ah cun minung pakhat zong ka cawnpiak ko hna. Hum crusade. A caan ah cun an nuva te hna i zar khat chung ka cawnpiak hna. A har ngai aw. Keyboard kai tum pah, hla ka au pah, hla ka sa pah. Hla autu zong ka ngei lo a caan ah cun. Cheukhat nuva hna cu Khrihfa hlabu a nawrnak man kha thiam ha lomi kan tampi cu. Love song cu kan thiam ko nain sinain Khrihfa hlabu a thiam lomi kan tampi cu. A bai hat lomi kan tampi. Keimah nih hla ka lak pah, ka au pah, keyboard ka tum pah a caan ahcun. Minung tam le tlawm ah khan si loin Bawipa nawlngaihnak tu ah khan a biapi deuh. Bawipa lawmhternak tu ah khan a biapi deuh ti hi tuzan ah Pathian bia in thazaang pek an duh hna. Zeitin a ti ti si ahcun ti ah cun an vun zuang i ti ah khan zeitin a ti ti si ahcun a khuk ai bilmi kha a khuk ai bilmi kha a dang ti chia hna law ti. A khuk ai bilmi ui uico nih ti a liak bangin a lei in ti a liakmi paoh cu a dang tein na chiah hna lai. Cu bantukin din awkah khukbilmi zong tiah a ti. Uico nih ti a lei in a liakmi kha a dang tein na chiah hna lai i cu bantukin a khuk ai bilmi zong kha a dang tein na chiah hna lai ee. A khuk ai bilmi kha minung 9700 an si. Thong hra ah. An ti hal tuk caah ti an phan cang ka in zeidah an tuah? An khuk an i bil i ti khan ding. Asinain uico nih ti a liak bangin a lei in a liakmi. Phundang ka chim cun Bawipa nih Gideon cu a liah in a liakmi mi 300 khan nannih cu kan kham hna lai. Bible hrilhfiah kan zoh tikah ka duh tukmi cu mu. Uico nih ti a liak bantukin a kut in ti a suah i a liakmi, a dingmi. Phundang kan chim aa ralringmi, zeidah an i ralring? Ti an din pah ah khan ral an rat ahcun an hmuh khawh. An lei an liak pah ah khan an kut khin ti an suah tikah khan ti an suah tikah khan an lei in an liak i an ding i an ka khan an vun tuh tikah khan an mit in an hmuh khawh. Asinain khukbil bu in ti a dingmi cu khoika hmanh an hmuh ti lo, an hmuhmi zeidah si? Ti kha si cang. Te khin an kun i an khuk an i bil tikah zeihmanh an hmuh kho ti lo. aa ralringmi minung 300 lawnglawng an si. Minung 97,000 cu aa ralring lomi an si ee tiah a ti. Cu 97,000 cu kal hna selaw minung 300 te hin media kut in kan kham hna lai. Bawipa na sunparnak cawk ko seh. Sinain Gideon a lung a dong lo. Zeicahtiah cunglei Bawipa kha zoh. Bawipa a zoh tikah Gideon nih Bawipa a bochan tikah Bawipa nih a chim ning tein a tuah i ee a ti. Ka duh tukmi cu mu Bawipa ca le Gideon ca tiah nan au lai. Zeihmanh kha tuah lo. Bawipa na bia a ruahmi cu mipi kha thong va than hna law na ralkap minung 300 kha Bawipa ca le Gideon ca tiah nan au lai i tiah ti ee. Kan ka duh tukmi cu mu cucaah Gideon le a sinah ummi 100 hna cu zan zanven a laifang hramthok a cawngtu an i chiahka te ah khan riahhmun tonter cu an va phan. Cun muko kha an tum i an kut in an i putmi thawl cu an den hna. Cun phu thum hna nih khan muko kha an tum i thawl kha an khuai hna. An ke an kehlei kut in meifar kha an i put i an orlei kut in tum awk muko kha an i put. Cun Bawipa ca le Gideon caah vainam pakhat tiah an au. Cun riahhmun a velchum khan an umnak hmun cio ah an dir i ralkap vialte cu an le dih. An au i an zamter dih hna. Cun muko 300 kha an tum tikah Bawipa nih ralkap vialte cu anmah le anmah kha an vainam in a tukter ciammam hna i ralkap hna cu Jezreel lei i Bethsaida tiang an zam. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Minung 300 nih cun muko an tum i zeitin ti ti sia cu thawl kha an den an khoi hna i ti meifar kha an i put i muko an tum pa meifar kha an van e. Meifar kha an i put i an orlei kut in tum awk muko kha an i put. Khuaruahhar taktak. Gideon nih a teinak hi hriamnam ruang ah a si lo. Bawipa nawl ngaihnak ruang a si. Meifar an i put pah, tum awk an i put pah. Zeidah an tuar i an ka in Bawipa an thangṭhat an au. Gideon le Bawipa ca. Cu thawng cu Midian mi nih an thei ciammam i an le i an zam i a donghnak cu zeitin a ti? Anmah Gideon le a ralkap minung 300 nih tuk hau lo tein anmah anmah kha a tawiter ciammam le an na tuk ciammam i teinak an hmu. Bawipa nih sunparnak cawk ko seh. Gideon a teinak cu Bawipa thawng in a si. Bawipa nawl ngaihnak ah khan a si. Nihin ah kan ram ah kan miphun ah kan nunnak a check hna usih law. Tutan kan tlangtar Jehovah cu kan teinak a si. A si ahcun teh chungkhar ah Jehovah cu kan teinak a si maw? Ramlak zong ah kan teinak a si maw? Zeiruang dah kan sung? Bawipa a nawl kan ngai lo dara. A ti ning in kan tuah lo dara. A chim ning in kan um lo dara ti hi tuzan ah a donghnak ah biahal kan duh hna. Ralkap a ṭuan liomi nih cun a cung bawi lungtawn kha ai zuam ee ti. A dang ah khan aa sawh kalh lo. Tlik zuammi pa nih tlik zuamnak phung kha a zulh lo ahcun laksawng hmu kho lai lo ee ti. Nu le pa hna, laksawng kan hmuh khawhnak ding caah teinak alan kan thlai khawhnak ding caah cun kan cung bawi Jesuh a kan thlahtu an lungton i zuam ko hna usih. Bawipa hi lawmter ko hna usih. Bawipa hi sunparnak pe ko hna usih. Bawipa lawnglawng hi Pathian a si ti kha hngal hna usih law amah lawnglawng upatnak pe ko hna usih. Kan ram teinak kan hmu ko lai. Khrihfabu teinak kan hmu ko lai. Khualram teinak kan hmu ko lai. Kanmah pumpak chungkhar teinak kan hmu ko lai. Bawipa cu kan teinak a si. Jehovah cu kan teinak a si. A bia kan theimi kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Thlacamnak ka vun ngei lai. Hallelujah! Dawtu Pathian velngeitu Bawipa na min thangṭha ko seh. Kai lawm tuk ee. Jehovah nangmah cu kan teinak na si timi tu tan ah na bia hmang in crusade online crusade nak kan tuahter caan na min thangṭha ko seh. Online ah a rak ngaitu fanu fapa pumpak chungkhar cio cungah thluachuah um ko seh. Tuzan ah na bia ai hrawm i Bawipa thla a camṭimi online in siseh TV salong siseh a rak zotu vialte kan ni vialte kan dihlak cungah siseh kanmah aa pehtlaimi kan chungkhar hna ka dang hmun dang a ummi vialte hna cungah hin zeitik hmanh ah dong kho lomi kan Pa Pathian dawtnak Fapa Jesuh Khrih ve ngei zangfahnak le Thiang Thlarau lam thluachuah cu kan dihlak cungah zungzal dong lo hmun camcin ko seh. Amen. Nan dihlak Bawipa thluachuah pe hna seh.